Куыстуат «Остров аквакультурӕйы» кусы Валер Кӕсаджы рӕзтыл Цӕгат Ирыстоны. Фӕнд кӕнынц сӕ кондады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын, афӕдзмӕ 10 000 тоннӕйы кӕсагыл бакусын. Ныртӕккӕ сӕ хӕдзарадтӕ сты Ӕрыдон ӕмӕ Даргъ-Къохы. Цавӕр къӕпхӕнтыл ацӕуы кӕсаг дуканимӕ бахауыны агъоммӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Кӕсагдарӕн компани «Остров Аквакультура» афӕдзмӕ райста 2000 тоннӕйы валер кӕсаг. Сӕ куыстуӕттӕ сты Ӕрыдон ӕмӕ Даргъ-Къохы. Ацы азы кӕронмӕ ма ноджы иу фӕзындзӕн Кӕрдзыны дӕр. Компани иу азмӕ ауӕй кӕны кӕсаджы 1200 тоннӕйы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕсагдарыны куыст нӕ республикӕйы рӕзы. Уымӕн стыр ӕххуыс сты ӕрдзон уавӕртӕ. Вообще Северная Осетия. Кӕсаджы куыст кӕнынӕн Цӕгат Ирыстон у иттӕг хорз бынат. Уӕлдӕфы температурӕ куыд зымӕг, афтӕ сӕрды дӕр вӕййы ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Ахӕм уавӕртӕ алы регионы нӕй. Цехы фыццаджыдӕр сӕвзӕрын кӕнынц еугӕф. Цы лӕппынтӕ равзӕры, уыдоны фӕхӕццӕ кӕнынц ӕмбӕлгӕ хӕдзарадтӕм. Уым сӕ фӕдарынц, цалынмӕ асмӕ гӕсгӕ уӕй кӕнынмӕ сбӕззой, уӕдмӕ. Продукцийы фылдӕр хай арвитынц Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургмӕ. Уазалгонд ӕмӕ салд валер. Фӕстаг ӕртӕ азы компани кондады рӕзтыл бахардз кодта иу миллиард сомы бӕрц, ӕххуыс кӕнынц гыццыл хӕдзарадтӕн дӕр. Развиваем сельское хозяйство. Кусӕм республикӕйы хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл. Валер кӕсаджы куыст кӕнынмӕ цӕттӕ чи у, уыдонӕн ӕххуыс кӕнӕм, ифтонг сӕ кӕнӕм еугӕф, холлаг ӕмӕ хъӕугӕ технологитӕй. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕймаджы фӕнда ацы къабазы рӕзтыл бакусын. Даргъ-Къохы комплексы ис 86 бассейны. Доны уавӕрмӕ кӕсынц лӕмбынӕг, сахатмӕ йӕ ивынц дыууӕ хатты. Йӕ температурӕ у аст градусӕй 18 градусы онг. Кӕсӕгтӕ бассейнты ауадзынц сӕ асмӕ гӕсгӕ. Валер куы байрӕзы, уӕд ӕй бауадзынц стырдӕр кӕсӕгты хсӕнмӕ. Хӕссынц сӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг хӕринагӕй. Боны дӕргъы кӕсӕгтӕн хӕрын кӕнынц ӕртӕ хатты. Фидӕнмӕ компанимӕ бирӕ фӕндтӕ ис. Афӕдзмӕ 18 тоннӕйы кӕсагыл бакусын. Сӕ къухы хъуамӕ бафтой хӕстӕгдӕр фондз азмӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.